Good afternoon, guys. Welcome back to the YouTube channel Malawi and Cameras. Tinkupatsana update ya mango then kena pang'ono kuchabe kuti mama wawo little bit busy. Yeah, so not busy ways kumabe ababa nzoni zoti tayambana sopano kupeleka ma update. Choyambirira tofuna kuti longosole nkhani kudzana ndi pa Strait of Hormuz. Pamene ndithu Iran inatsekapo and tinanena kale kuti malo amene pamadusa 20% ya mafuta a dziko lonse lapansi komanso ndi katundu winaso. So Iran inatseka and after kutseka a Trump paja iwo ndithu amadzimva kumenya kuposa wina aliyense. Iwo wanena kuti pamene pandithu sipatsekedwa and ship ina liyonse tankala steamer yodusa pamene papa ndithu izidutsa ndi USA kuti mwina mwake USA zikhanga kupeleka protection chitetezo. Komano zachitika lezo nzonena kuti pamene pamadusa tanka nthu ya mafuta muli mafuta ndithu a America kudusa malo ake omwewo. So Iran yapeza konzoti yaphulitsa kwawaza kuti itaphulitsa ndikwawaza konzoti tinakuwuzani kale kuti pajapa apapa ndithu sipodutsa. So izi zachitika after kuti Abbas Araghchi, foreign minister wa Iran, analumbira kuti after mapha anthu ku Sri Lanka kumene ma Iranians anali mu system amene momo and America bomba tinakamba dzulo nakuti ndithu tibwezera. So anyway, imene ndithu ndi update yoyambirira imene ndithu ikuchitika ku Strait of Hormuz. So update number 2 ndinena kuti tinakamba zokhuzana ndi ku Europe kuti ma base ena America anapangidwa attack, especially ku dziko la Cyprus kunapangidwa attack and iwo aja ndithu anapanga intercept and inavuta kwambiri kuti ayizo kutheka bwanji. And again ndikupeza kwenda kuti kuteke ndithu kunali mabomba amene ndithu amauluka kuchokera kudusa Syria mpaka lafika kuteke. Ateke ndithu anawaka and pena amanena kuti tikambirana sopa ndi NATO chifukwa ichichi ndi chibwana and anayamba fone ku Iran kuti why mukutipanga attack. So Iran in response inazankha kuona kuti no, ife makamaka kuteke sitina pange attack and ku Europe kuchitima timana za ku Europe zichaso Iran ndithu idakana. So tinapeka report nthawi yake I think dzulo ngati sidzana kuona zoti agwira anthu ena akachita Mossad ku Dubai komanso ku Saudi amene akuganiza zoti amapanga zopanga attack mafuta and lero report lija ndithu latsimikizika pa Sky News komano not zawo ogwidwa wayayi komano latsimikizika kunena kuti ku Cyprus ku dziko la ku Europe kumene komanso especially makamaka komanso asilikali so aku Europe anapangidwa attack kumene kuchako and Iran inakana and Europe amene ananena kuti okay tifufuza tuone kuti chachitika njani. So iwaja kafukufuku watheka afufuza chimene achipeza nchonena kuti akuti drone imene inapanga attack kumene kuku especially ngati tikuona kuti ku Cyprus ku Europe ku akuti si drone ya Iran. Tidziwa kuti ku Cyprus kulibe military base ya America, kulibe manifested kuli asikala kwa okhawo. They can also confirm that a Shaheed-like drone, which targeted RAF Akrotiri on the 2nd of March, that was the drone that came in at midnight. They are saying that that was not launched from Iran. So that is interesting and significant. They are not giving us any information as yet as to where they think that was launched from. But a drone that hit RAF Akrotiri, that was the one I think that caused damage to the airstrip, did not come from Iran, was not launched from Iran. Obviously, may well have come via Iran. And in the last 24 hours, the UK has resupplied air defence systems to British and Allied bases across the region, including UK-built air defence missiles.
and that Royal Navy Wildcat helicopters armed with Martlet missiles capable of taking out aerial threats are arriving in Cyprus in the coming days. Madrone uchuka ndi Shahid. I would say Shahid drone. Aye. Si majoka su Iran. Si kujoka su Iran kuma su Iran. Kuma su that's it. Koma awodi ndi drone ina. So sa kunena kuti drone imeneyi echokera kuti koma uchwa zino ndi Lucas. Ngati mungakumbukire pamba pacha timakamba zokhuzana ndi America kupanga copyright kukopera drone ya ku Iran. Anakopera nkuipa dzina kuti Lucas. And ngati kuli anthu amene ndi ma drone ndekuti ndi ma Americans. So ma Americans ndi ma Iranians. So tinene kuti paja Iran paja sintha game paja. Since nkhondo inali yodula kwambiri zipangizo chanchanje Iran yangobwesa ka style ka ma drone kamene Americans paja inakopera. So zapeza kwena kuti kumene kuku ku Europe ku abanga find out no, it's not Iran koma sakufuna kutchula dziko. Meaning kwena kuti akudziwa kale kuti ndi America kapena Israel ndi mina banga zimenezi. Zimenezi akupanga chifukwa chani? Izizi akupanga chifukwa kuti akufuna ablame ma Iranians. Iran kuti Iran ndi imene ikupanga attack malo ngati kuma oil. Iran message yake ndi clear. Ifeyo tukupanga attack ma US assets. For example, ngati ma military bases komanso ndi ma embassy. So alibe chochita ndi mafuta aku Saudi, alibe chochita ndi mafuta aku UAE. Zinazo kama airport alibe nazo ntchito zimenezonso. Yo kwenekwene akufuna America. So zopeza kwena kuti ma Americans aja sopando ndi ma Israeli nkhondo ipacha. Remember kuti nkhondo akufuna alowererepo anthu angapo. I don't know kuti why akufuna anthu ena kuti alowererepo pamene iwowa mawu amene nkhondo isanayambe, mawu amene timamva nthawi zonse ndiona kuti adadi amamenya kuposa wina aliyense pa dziko lapansi pano. Komanso America ili ndi zida. Trump amayankhula yekha kuti ife tili ndi military yathu ndi strong kwambiri kuposa wina aliyense. Komanso no one is even close. Palibe kwa amene akuyandikira. Koma pamene afika nkhondo pa zopeza kuti iwaja ndithu akutenga anthu akakana then nkumatu kwana. So pakati pano Israel ndimene bwana trick imene kuti tiye tipangene attack maiko enawa, tikapanga attack ndekuti iwaja tikhale limodzi then kenako tiyambe kuthibula dziko la Iran. Mene kuti Iran payokha akuyikanika. So pamene Iran payokha akuyikanika avomereze kuti ma claims osaja amene amayankhula kuti ifeyo ndi anu ake, ifeyo makuti amene ajawo ndi opoyira and ndi osaona. Chifukwa patali pano lero ndi day 6 ya nkhondo. So Supreme Leader asanamwalire anazatulutsa message ina yake. Remember last sermon mkumbano omalizira apena mayankhula anazayankhula maona kuti America ikumazitcha kuti ndi amphamvu kwambiri. Koma zozunza kuti nthawi zina munthu wamphamvu amathera kumenyedwa chimbamo kugwa pasi kukanika kudzuka. And mawu aja anali kuona ndithu. Chifukwa patali pano pasiti kumvaso Trump akuyankhulanso kuti ife tili very strong kuti ntiyani siti kumvaso zimene zicha. Zimene kumva pano zosiyana. So trick imene yabwera ndi ma Israeli izozo ndi zimene amakhulupirira, especially kupanga like kupanga blackmail. Okay, kwana mizira anthu ene kuti apanga chako kuti kenako tose tiukire like tizita okay apanga bas. So that's why akubomba maiko ena. Okay, pali nthawi ina yake pali rabbi wina wake sina yake ndi Yosef. Rabbi amene tu wamkulu wachipembedzo kwawo kuchino kuma mazionistiko anayankhula statement ina kuti nthawi ina yake koma pamene Iran imaponya mabomba paja nkanakhala ine nkanangophulisaso chinzikiti chicha kuli nzikiti kumene ujako I think kumachika kuti Aqsa. Yeah, I think Aqsa mosque, Aqsa. So nzikiti uja
kumakhala kuti amapita asilamu kapemphera kenako amamenya kumakhala ngati kulimbana kwambiri kumene kuchako ku Jerusalem, imene ndi ku Jerusalem. Ndi iyeyo maganizo ake amanena kuti ineyo nkhani yake ndiyonguti kungophunzitsa zimene ziyazo kenako asilamu okhaokhaja akuti waphulitsa zikiti makuti kenako ayamba onse kuwukira Irani kenako adzingophana okhaokha kenako nkunena kuti zitsulo zimenezi akundine kaganizidwe kawo. So tamvetserani kaye. Missiles will hit the mosque and clear the place for the third Bet HaMikdash. That could also be a miracle. If it was up to me, the last time when they shot hundreds of missiles, I would pretend that one missile came from Iran and shoot it down. You know, then all the Arabs will go against Iran and it will be the end of the problems. You make them fight with each other, this bunch of lunatics. Never too late. You deal with a bunch of cowards. So, munthu anthu oganiza chotero, do you think kuti sangaphulitse Maiko ena kukuphulitsikako sangaphulitse amene ajawo chongoto anamizire Iran yomweyo kuti guys tiyeni tithana nayo Iran muona akupangirane akuchitirane. So guys, thank you so much. Just keep in touch for the latest updates. Basi tukumane super update ina imene kubwera. Guys, thank you so much. Malawi and cameras.